Aduh, nyari dagangan susah banget lagi. Pasti ngomel dan ntar pulang nih. Si Nyak mah tahu sendiri mulutnya udah kayak kaleng gembreng. Susah banget dagangan sekarang dicarinya. Udah, pusing babe. Hah? Ini empok, emak, ini siapa? Emak dari mana? Emak lagi cari anak emak, si Gemoy. Si Gemoy? Iya. Si Gemoy mah dulu ngontrak sama babe. Terus itu anak sekarang udah kaya, udah punya mobil, udah punya rumah. Itu nggak tahu duit dari mana. Udah ketemu sama si Gemoynya? Udah sih, udah ketemu. Lah terus? Tapi dia mah diusir sama dia. Diusir? Iya, sama dia. Astagfirullahaladzim. Emang apa diusir? Surat tanah emak dibawa sama dia, dijual, diambil, emak nggak tahu. Ya Allah, jadi emak ceritanya ini rumah emak disita sama bank. Iya. Jadi emak diusir sama iya, bank. Iya. Udah gitu ke rumah Gemoy ketemu, terus diusir juga emak. Iya. Lah jadi emak ceritanya udah nggak punya rumah ini? Kagak, udah nggak punya rumah. Ya Allah. Udah kalau gitu ikut babe aja. Ya, makasih, ayo, makasih, ayo ikut babe. Makasih. Nanti udah tinggal di rumah babe, sama-sama aja. Makan apa adanya, ya. Udah sama-sama. Mudah-mudahan sinya juga nerima nih, ya. Ayo udah ikut babe. Itu anak sampai segitunya sama orang tua. Orang tua pakai diusir. Udah rumahnya digade di bank, sekarang emak disia-sia disita. Belum aja tuh anak terkena karma itu bocah. Sombong. Nah, ini rumah babe. Nanti ada sinya. Kebetulan babe mah anak babe yang pertama udah nikah. Jadinya sendirian. Hitung-hitung nemenin sinya, ya. Udah sementara mah sebetulnya tinggal aja di rumah babe, ya. Makan nggak makan kita sama-sama. Nih, ayo. Nah, ini emak sini duduk ya. Assalamualaikum. Mana lagi tuh sinya tuh? Ini ntar ada sinya, bini babe. Ya, ntar babe kenalin. Emang orangnya mau kecaprak, bawel, tapi hatinya mah baik. Jangan kaget kalau udah ngomong, itu udah orang sekampung denger semua, udah kayak toa. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Nah, ngapain sih di dalam rumah aja? Masak. Nih, Nyak, ini siapa ini? Ini siapa? Waduh, bener-bener laki-laki ya. Ini nih si Gemoy. Gemoy siapa? Gemoy siapa? Waduh, bener-bener nih ya. Mau ngajakin ribut? Dengerin dulu. Suruh dikeluarin juga nih, terus. Dengerin dulu. Dengerin lah. Gua ngajakin topi. Jelasin ini siapa? Mau pokoknya. Ini emaknya si Gemoy. Emaknya si Gemoy mana? Si Gemoy yang ngontrak di kita, yang sekarang udah kaya, yang sombong lu sekarang. Ah, masih bohong, ini masih muda. Lah, tuh kayaknya si itu ya, emaknya si Gemoy sama si Nyak. Lah udah beda, ngaku, ini bini muda kan? Berantem. Lah harus saya pisahin nih. Ini siapa ini? Ini siapa? Udah, Ya udah dengerin dulu, dengerin. Waduh, harus dikeluarin guru si mandi juga nih. Siapa itu? Ini apa ini? Emaknya si Gemoy, emaknya si Gemoy. Dia diusir sama si Gemoy. Aduh, bagaimana sih jelasinnya? Emaknya si Gemoy mah di luar negeri, dia mah kan orang kaya. Makanya dengerin dulu. Ini si Gemoy, emaknya, aduh bagaimana sih jelasinnya? Ini emaknya si Gemoy bukan apa-apa babe, dia diusir. Rumahnya udah disita sama bank. Udah begitu, dia mau pulang bingung gak punya rumah, makanya babe ajak ke sini buat nemenin nya. Alah, bohong. Emang ini pasti, ini pasti ini mudanya ini. Ini apa lagi campur? Ini. Apa nih, Be? Ada apa? Ini sisi Gina lagi. Ini mudanya babe. Ini yang mudanya babe. Jangan dipisahin, gua jadi pisahin. Dengerin dulu. Nih, si Gina tak kenal nih. Iya. Nah, nih dijelasin sama Gina nih. Dengerin. Gina nih, Gina mah saksinya. Ini mamanya si Gemoy. Mama si Gemoy. Tuh, kan? Iya, karena dia diusir sama si Gemoy. Tuh. Benar. Iya, benar. Karena suratnya dicolong sama si Gemoy. Terus disita sama bank rumahnya. Jadi ini nggak punya rumah sama si Gemoy. Surat tanahnya dicolong sama si Gemoy. Disita sama bank terus diusir. Ini dia nggak punya rumah, kasiannya. Karena dia nggak punya tempat tinggal. Jadi kagak bohong nih. Kagak, benar. Tuh, benar ini benar. Ini emaknya si Gemoy. Oh, jadi begitu ceritanya. Iya. Oh, ya udah kalau gitu maafin saya ya, Po ya. Nah, ya, maafin saya ya. Udah. Ya Allah, kasihan banget ini segala bawa buntelan. Emang apa diusir orang? Nah, itu si Gemoy kebangetan banget jadi anak. Ini boleh ya tinggal di sini ya, kasihan. Iya, enggak apa-apa, kasihan ini. Duduk dulu sini, duduk. Udah masuk aja dah. Dalam aja dah ya. Ini belum makan. Ya udah langsung istirahat ya, dalam ya. Masuk. Alhamdulillah untung ada lu Gina. Iya, Be. Ya udah kalau nggak ada lu. Kok bisa nyanyi itunya? Habis, Babe. Ini bisa diomel-omelin udah. Bisa. Itu bocah. Gua kagak sangka sampai begitu. Kayaknya kerasukan apa itu si Gemoy? Kerasukan jin tomang apa jin botak itu bocah? Karena si Gemoy mau begitu tabiatnya, Be. Untung ada Gina. Ih, coba iya, kalau ada Gina saksinya kan. Habis. Iya. Makasih ya. Iya, sama-sama. Nggak pulang, nggak pulang. Iya, Be. Pulang Gina. Mau ngopi dulu? Enggak, Gina orang ngopi. Bagus dah. Takut tuanya jelek. Makasih ya. Ya. Oke. Aduh. Alhamdulillah ada si Gina. Coba kalau nggak ada si Gina, habis pala babe dikelet sama sinya. Aduh, tahu sendiri kalau udah ngambek, yang listrik dicabutin kalau udah ngambek. Habis PLN rugi miliaran. Babe sampai lapar. Udah masak belum lagi nih nenek-nenek. Mulutnya dong jerokan, jangan-jangan dia belum masak lagi. Ah, mendingan babe makan dulu lah. Ya Allah, Ma, rajin banget pakai segala nyapu, udah biarin. Ini ngomong-ngomong, saya mau ke pasar dulu ya, mau nyari belanjaan buat jualan. Ntar kalau mau makan, makan baik ya. Udah masak-masak, udah sayur asem, ada ikan desi, apa nyambet nasi juga ya. Ntar makan aja, jangan malu-malu ya, anggap aja rumah sendiri ya. Udah saya tinggal dulu ya. Udah, hati-hati ya. Ya, udah, assalamualaikum. Salam. Gak enak amat ya tinggal rumah babe. Orangnya perlu sama saya, babe perlu, nya perlu. Cuma saya nggak enak ini. Apa saya pulang kampung aja ya? Kampung mau ngapain aja, saya banyak kerjaan di kampung mah. Aduh, sinya belum pulang ke pasar kali ini. Gimana sih sinya air kosong? Si emak ada nggak ya, si emak ya? Mudah-mudahan jempetan tuh nenek-nenek, kasihan. Udah punya anak kayak begitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak, ini mak, sini mak, sini mak, sini. Lah, ini mak mau kemana? Kok bawa buntelan? Lah, di kampung mau pulang kemana? Kan rumah udah disita sama bank. Mau tinggal di mana? Tinggal sama saudara aja di rumah, di kampung. Lah terus, lah ya bagaimana? Ini lah udah bilang ke sinya. Belum. Ya sinyanya masih di pasar. Emang gak enak tinggal di sini. Tapi sih orang baik, jadi orang baik. Tapi kan dia gak enak. Ya, jadi mau pulang juga ini. Iya. Aduh, ya. punya ongkos. Udah biarin. Ya Allah, ini ada ongkos babe nih, babe ongkosin nih. Nih, babe ongkosin, nanti emak kalau ada apa-apa kabarin babe aja ya. Kalau ada apa-apa kesini lagi. Nanti kasih tahu kampung emak di mana, biar nanti babe sama nya kapan-kapan ke rumah emak ya. Hah? Kok ada di situ sih? Kok bisa tinggal di rumah babe? Aduh, malu-maluin gue aja deh. Aduh, pakai dikasih duit lagi. Pokoknya gue gak mau tahu, duitnya bakal gue ambil sama gue. Nih, makasih ya. Makasih ya. Bye-bye ya. Banyak amat ini, Be. Udah, ini buat emak semuanya ya. Emak mudah-mudahan yang sehat ya. Nanti kalau ada apa-apa kabarin Babe ya, nanti Babe bisa main ke kampung emak ya. Hati-hati di jalan ya. Iya, makasih. Iya, sama-sama ya, Mak ya. Ya Allah, si emak pakai pulang pakai dia kagak betah lagi tuh nenek-nenek ya. Baru 3 hari di sini udah kagak betah. Mudah-mudahan nggak ada apa-apa lah. Kasian. Sinya juga belum pulang lagi ini. Aduh. Oh, bagus ya. Dikirain udah pulang, udah pergi jauh. Katanya enak tinggal di rumah si Babe. Siapa yang nyuruh tinggal di rumah si Babe? Babe yang nyuruh. Oh, Babe yang nyuruh? Iya. Terus ini mau kemana? Tapi nya nggak betah di situ, nggak enak sama Babe. Lagian ngapain malu-maluin aja, ngeribet-ribetin orang. Terus itu duit siapa? Diongkosin sama Babe, nya pengen pulang kampung. Kamu mau pulang kampung? Iya, pulang kampung aja. Udah sini duitnya. Kalau mau pulang kampung, ini uangnya buat aku. Kalau emak mau pulang, pulang aja sana. Itu kan buat ongkosnya. Nggak ada. Udah pulang aja sana, jalan kaki. Sana. Pergi sana. Aduh, anak kelewatan bener ini orang tua ya Allah. Dasar nenek tua bangka, pergi sana. Lumayan buat gue shopping. Babe mah bosan megangnya, ini mah kasihan. Kasihan. Gak mungkin, ini pasti bininya Babe. Udah jelasin, lagi kapan kawinnya? Cut. Ini masuk mana? Dulu. Airnya taruh di permasalahan. Ya ke situ. Ya, sedih ya. Ya. Ini udah jelasin sama ini. Kapan kawinnya ini sama ini waduh ini kan? Kan ada. Pakai sendal loh. Action. Sedih, terus. Muka sedih. Terus. Gosok air mata. Cut.